Nii, näete, siin on siukene kõrb. Tühi ja hall ja pruun. Ja siis on soonivahetus. Ja siin on näha lopsakas rohelus kõrgem ala sellest pruunist ja koledast. Ja näed, maailm muutus. Läks kohe valgemaks ja kuigi on öö mõnus. Vaata, kus maailm muutus. Üliäge. Tahame ka nii teha. Vaata, milline puu. Nagu meie kuused. Selline suur, mis läheb ja läheb ja läheb ja läheb. Täiesti ulme. Vaata ka äge. Vau. Wow. Karu. Level 42.